Go raibh an Tiarna libh. Beannachtaí Lá 'le Pádraig ort agus ar gach Éireannach ar fud an domhain. Tá an seirbhís seo ag teacht ó Eaglais Naomh Fiacc anseo i nGleann na nGall i gContae Cheatharlach. Ba dhalta le Pádraig é Fiacc, de réir an tseanchais, agus gabhaimid buíochas le Dia as crógacht Phádraig agus grá Phádraig don tír seo mar leanúnaí Chríost. Agus gabhaimid buíochas le Dia gur chuir muintir na hÉireann fáilte roimh Phádraig agus roimh Spiorad Naomh a Mháistir, ár Slánaitheoir Íosa Críost. Guímid. A lucht na páirte i gCríost, táimid cruinnithe le chéile anseo lena n-adhradh agus ár moladh agus ár mbuíochas a thairiscint do Dhia Uilechumhachtach, lenár bpeacaí a admháil agus le maithiúnas Dé a fháil, le fógairt a bhriathair naofa a chloisteáil, lenár riachtanais féin agus riachtanais an domhain mhóir a chur roimhe, agus le guí air trí chumhacht a Sprid go ndéana muid seirbhís dó ionas go mb'eol dúinn liacht a ghrá. Admhaímis ár bpeacaí don Dia ár Slánaitheoir síoraí. A Athair neamhní, pheacaigh muid id éadan agus in éadan ár gcomhardhaoine, le smaoineamh agus le briathar agus le gníomh, trí fhaillí, trí laige, trínár gcóir agus trínár dtoil féin, trína bhfuil déanta againn agus trínar theip orainn a dhéanamh. Tá brón ó chroí orainn agus aithreachas as ár bpeacaí uile. As ucht do Mhic Íosa Críost a fuair bás ar ár son, tabhair maithiúnas dúinn ina bhfuil déanta, agus deonaigh dúinn seirbhís a dhéanamh duit in úire na beatha, ar nós a mhéadóidh glóir d'ainm. Amen. A Dhia na gcumhachtaí, a thugann maithiúnas do lucht an fhíor-aithreachais, go ndéana sé trócaire oraibh, go dtuga sé maithiúnas daoibh in bhur bpeacaí uile, agus go bhfuasclaí sé uathu sibh, go ndaingní agus go ndearbhaí sé gach dea-dhualca ionaibh, agus go mbuanaigh sé an bheatha shíoraí ionaibh, trí Íosa gCríost ár dTiarna. Amen. A Thiarna, oscail ár mbéal, agus seinnfidh ár dteanga do mholadh. A Thiarna, tabhair go lúfar dár bhfuascailt, a Thiarna, déan tapa dár dtarrtháil. Glóir don Athair agus don Mhac agus don Spiorad Naomh, mar a bhí ar dtús, mar atá anois, agus mar a bheas go brách. Trí shaol na saol. Amen. Molaigí an Tiarna. Moltar ainm an Tiarna. Beidh an chéad léacht anois á léamh againn ag Keith Doherty, múinteoir sinsearach ar Scoil Náisiúnta Carraig Dubh i mBunclóidí. Léacht ón chéad litir a scríobh Naomh Eoin, Caibidil 4, ag tosú ag véarsa 6. Agus is feasach dúinn agus creidimid an grá atá ag Dia dúinn. Is grá é Dia agus an té a mhaireann sa ghrá maireann i nDia agus maireann Dia ann. Seo mar atá an grá lánfhoirfe ionainn, go mbeimís lánmhuiníneach in aghaidh lá an bhreithiúnais, óir faoi mar atá seisean is amhlaidh atáimid sa saol seo. Ní bhaineann eagla le grá ach gruaigeann an grá foirfe an eagla amach. Salm an lae inniu, Lá 'le Pádraig, Salm 51, ag véarsa 1 go dtí 5. Tugaigí buíochas don Tiarna toisc gur maith é, toisc go maireann a bhuanghrá go brách. Cé ar féidir leis éachtaí an Tiarna a fhógairt? Cé a chraolfaidh a mholta go léir? Is méanar don dream a choinníonn an ceart agus a chloíonn leis an bhfíréantacht de shíor. Bí ag cuimhneamh orm, a Thiarna, bí go maith dom, as ucht do ghrá do do phobal. Tar chugam, a Thiarna, le do chúnamh, go bhfeicfidh mé séan na ndaoine atá tofa agat, go ndéanfaidh mé gairdeas faoi áthas do phobail, agus go ndéanfaidh mé mórtas mar aon le d'oidhreacht. Amen. Anois beidh an dara léacht á léamh ag Carolyn Good, Príomhoide Scoil Náisiúnta Carraig Dubh i mBunclóidí. Léacht ó na Gníomhartha, Caibidil 16, ag tosú ag véarsa 6. Ghabh siad tri dhúiche Fhrigia agus Galáite ach ní ligfeadh an Spiorad Naomh dóibh an dea-scéal a fhógairt san Áise. Ar theacht dóibh go dtí teorainn Mhisia, bhí siad ag iarraidh dul isteach i mBitinia, ach ní ligfeadh Spiorad Íosa ann iad. Ghluais siad leo thar Mhísia, dá bhrí sin, agus síos go Tróas. Bhí aisling ag Pól ann oíche amháin. Bhí fear ón Macadóin ina sheasamh ann, ag impí air agus ag rá, Tar anall go dtí an Mhacadóin ag cabhrú linn. Ní túisce a chonaic sé an aisling ná chuireamar faoi réir le dul go dtí an Mhacadóin, mar gur thuigeamar as go raibh glaoite ag Dia orainn chun an dea-scéal a fhógairt ann dóibh. Go raibh na focail agamsa in ainm Dé, Athair, Mac agus Spiorad Naomh. Tá baint ag Naomh Pádraig le Naomh Fiach, de réir na staire. Oirníodh Naomh Fiach ag Naomh Pádraig féin. Ba uncail le Fiach é príomh-ollamh na hÉireann, roimh ré na Críostaíochta in Éirinn. Dubhthach ab ainm don ollamh mór le rá seo. Agus d'iompaigh Dubhthach ina Chríostaí ar Chnoc Teamhrach faoi thionchar Phádraig. De réir a chéile, roghnaigh Pádraig, tar éis moladh óna uncail Dubhthach, Fiach mar easpag ar Chúige Laighean anseo. De réir an traidisiúin, d'fhulaing Fiach pian thar na blianta de bharr tinnis. Agus dá bharr sin, bhronn Pádraig carbad agus cúpla capall air, chun gurbh fhéidir leis taisteal ar fud na deoise. Mar chomhartha buíochais, scríobh Fiach beathaisnéis Phádraig mar dhán as Gaeilge. Agus scríobh Pádraig féin 2 théacs as Laidin amháin, an Confessio agus litir chuig Coroticus. Sa Confessio tá breis agus 60 sliocht ón mBíobla ann. Na chéad focail a scríobhann Pádraig ná, Is mise Pádraig. Is peacach mé. Féach an creideamh a bhí aige sna focail seo. Gach lá bím ag súil le dúnmharú, le caimiléireacht, le príosúnacht agus a leithéid, ach níl eagla orm de bharr gealltanais neimhe. Anois samhlaigh an creideamh sin. Creideamh chomh láidir sin. Agus tá an creideamh céanna ins an chéad litir de réir Eoin a chualamar níos luaithe. Ní bhaineann eagla le grá, ach ruaigeann an grá foirfe an eagla amach. Ní amháin nach mbíonn eagla orainn má bhíonn má bhíonn muinín againn as Dia, ach bíonn cluas le Dia againn chomh maith. Sa léacht ó na Gníomhartha, chuala Naomh Pól glór Dé ag glaoch air. Sa Confessio chuala Pádraig glór Dé ag impí air filleadh go hÉirinn. Agus inniu, Lá 'le Pádraig, lá saoire. Tabhair sos duit féin inniu. Bí i d'aonar seal le Dia agus éist leis. Bíodh muinín agat as Dia cosúil le Fiach agus le Pádraig. Agus siúlaimis i solas Dé. Amen. Anois, cloisfimid amhrán. Tagaimis le chéile os comhair an Rí agus siúlaimis i solas Dé. Le Kevin Mayhew agus á chanadh ag Cárthach Mac Craith. Canaimis le chéile le grá 'nár gcroí, Siúl, siúl in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúlaimis in solas Dé. Is guímid le chéile dár nAthair thuas, Siúl, siúl in solas Dé, Go gcuire sé a chabhair anuas, Siúl, siúl in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúlaimis in solas Dé. Tá Dia beo agus braitheann sé thú, Siúl, siúl in solas Dé, Níl aon áit don ghruaim níos mó, Siúl, siúl in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúlaimis in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúl in solas Dé, Siúlaimis in solas Dé. Anois deirimid Cré na nAspal. Creidim i nDia, an tAthair Uilechumhachtach, Cruthaitheoir neimhe agus talaimh, creidim in Íosa Críost, Aonmhac Dé, ár dTiarna. A gabhadh ón Spiorad Naomh, a rugadh ón Mhaighdean Muire, a d'fhulaing faoi Phointeos Pioláit, a céasadh go fuair bás agus a adhlacadh, chuaigh sé síos go ríocht na marbh, an tríú lá d'éirigh sé arís ó na mairbh, chuaigh sé suas ar neamh agus tá sé ina shuí ar dheis an Athar. Agus tiocfaidh sé arís chun breithiúnas a thabhairt ar bheo agus ar mhairbh. Creidim sa Spiorad Naomh, sa Naomh-Eaglais Chaitliceach, Cumann na Naomh, maithiúnas na bpeacaí, aiséirí na colainne agus an bheatha shíoraí. Áiméan. Go raibh an Tiarna libh. A Thiarna déan trócaire. A Chríost déan trócaire. A Thiarna déan trócaire. Ár nAthair atá ar neamh, go naofar d'ainm, go dtaga do ríocht, go ndéanta do thoil ar talamh mar a dhéantar ar neamh. Ár n-arán laethúil tabhair dúinn inniu, agus maith dúinn ár bhfiacha, mar a mhaithimid dár bhféichiúna féin. Agus ná lig sinn i gcathú, ach saor sinn ón olc, Óir is leatsa an ríocht, agus an chumhacht, agus an ghlóir, trí shaol na saol. Áiméan. Foilsigh do thrócaire, a Thiarna, agus deonaigh dúinn do shlánú. A Thiarna, treoraigh agus cosain ár rialtóirí, agus bronn an eagna ar ár rialtais. Bíodh an fhíréantacht mar éadach ar do mhinistrí, agus ligidh do sheirbhísigh gáir áthais astu. A Thiarna, saor do phobal, agus beannaigh an dream atá tofa agat. Tabhair síocháin lenár linn, a Thiarna, agus bíodh do ghlóir ar fud an talaimh. A Dhia, cruthaigh croí glan ionainn, agus athnuaigh le do Spiorad Naofa sinn. A Dhia uilechumhachtaigh, a thoghadh le do réamhaire do sheirbhíseach Pádhraic agus mar aspal do mhuintir na hÉireann. Chun an dream a bhí ar fán i ndorchadas agus in earráid a sheoladh ar an bhfíorsholas agus ar eolas ar do bhriathar. Coimeád sinn sa solas sin ar shlí go raibh an bheatha shíoraí againn trí Íosa Críost ár dTiarna. Áiméan. A Dhia, is tú údar na síochána agus is ansa leat an cur le chéile. Is ionainn aithne ort agus an bheatha shíoraí, agus is í an tsaoirse is iomláine a bheith i do sheirbhís. Cosain sinn ar ionsaithe uile ár naimhde, ionas nach eagal linn aon áibheiseoir, de bharr ár muiníne. as do choimirce trí Íosa Críost ár dTiarna. Áiméan. Guímid ar son an phobail. Coimeád slán idir óg agus aosta le linn ré seo an choróinvíris. A Thiarna éist linn. Guímid ar son na hEaglaise agus ar gach seirbhíse a chuireann grá Chríost in iúl. A Thiarna éist linn. Guímid orthu san atá ag fulaingt. agus ar lucht leighis agus lucht cúraim a chuireann aire ar fáil. A Thiarna éist linn. Tugaimid buíochas duit as saol gach duine a fuair bás i gcreideamh Chríost, go mairimid trí chreideamh agus go siúlaimid i ndóchas mar a shiúil Naomh Pádraig agus Naomh Fiach. anseo i nGleann na nGall. Go dtí go n-aithnítear do ghlóir sa domhan go léir. Mar sin, tar chugainn, a Thiarna Íosa. Amen. Go raibh an Tiarna libh. Beannaímis ainm an Tiarna. Buíochas le Dia. Bhuel, roimh deireadh na seirbhíse seo, ba mhaith liom a rá cé a bhuaigh an comórtas grianghrafadóireachta a bhí ar siúl anseo sa pharóiste seo agus timpeall ar Bhun Clóidí. Ar dtús, míle buíochas as gach duine a chuir isteach ar an gcomórtas agus mo bhuíochas go mór mór don mholtóir proifisiúnta. Sa tríú háit, Louis Porter, as a phictiúr anseo ag doras na heaglaise, Footprints in the Snow. Sa dara háit, Ken Chapman, as a phictiúr Saint Mary's at Christmas. Agus sa chéad áit, Mark Rothwell, as a phictiúr álainn Under the Blackstairs Mountain. Bhuel, comhghairdeas le Louis, le Ken agus le Mark, agus míle buíochas do gach duine a bhí ag tabhairt tacaíocht don chomórtas seo. Is mian leis an an Guardian, an Enniscorthy Guardian, an 3 phictiúr, na buaiteoirí a fhoilsiú agus beimid ag caint leo i lá nó dhó. So, go raibh grásta ár dTiarna Íosa Críost agus grá Dé agus cumann an Spiorad Naomh linn go léir. Amen. Agus go raibh beannacht Dé uilechumhachtach, an tAthair agus an Mac agus an Spiorad Naomh, ortsa agus ar gach duine atá sa chroí agat, anois agus go brách. Imigí faoi shíocháin chun seirbhís a thabhairt dár Slánaitheoir. In ainm Chríost. Amen.